Суьйре дика хуьлда шун, доттагӀий. Таханлерчу передачехь дакъа лоцуш Дагаев Валид ву, цуьнан пондар бу. Ши шо, ах шо хьалха шуна дагадогӀу, аса Валиде элира, кхаа-беа баттахь цкъа мукъане цхьаьнакхетар ду вай аьлла. ХӀетахь дуьйна ши шо даьлла, ас бехк ца биллар доьху шуьга, шина шарахь шуна со а ца гина, суна шу а ца гина, хӀинца дуьйна вай сих-сиха цхьаьна а детталур ду. Валид, хьо марша вогӀийла. Маршалла хуьлда. ХӀинца вай дош лур ду Валиде, цуьнан пондаре. Валид, гӀуллакх муха ду хаьий? Хьуна ма-езза хан ю, хьуна лаахь сохьтехь, хьуна лаахь шина сохьтехь, хьуна йогӀуш яккхалц, вайшимма иллеш бохур ду, вайшимма аьлча ахь иллеш бохур ду, пондар бекабе. Къамел доцца иллеш дуккха а олуш, вайша дӀагӀур, вайша цхьа хӀоттийна цхьа список ю вайшимма, илли, 10 илли ду вайшимма билгалдаьккхина, хьуна лаахь 25 эр ду-кх вайшимма. Пондар аз бохуш, Рашидов Шаидан дешнаш тӀехь даьккхина долу илли царна вайшимма дӀадолийча муха? Баркалла, сан а ду, массо а вайга ладоьгӀуш мел волчуьнга маршалла. Салам-маршалла ду массаьрга а. ДӀадаккха мегар ду-кх, дуй? Дера ду. Ма делха хьо, ма цӀийза хьо, хӀай пондар гӀийла аз, къоналле хьо ма ийза хьо, шолгӀа яц елла яз. Къоналле хьо ма ийза хьо, шолгӀа яц елла яз. Эрна ду ахь хӀитто дагахь гӀали хаза мехкарий, хьегна ву со хьастар багахь церан коча техкарий. Хьегна ву со хьастар багахь церан коча техкарий. Кеда гӀорехь, тонкий кӀуьрехь, парти багор бойзина, ах биллинчу бӀаьргин нуьрехь акха безам лойзина. Ах биллинчу бӀаьргин нуьрехь акха безам лойзина. Хилларш соьха херделлера тийна Ӏарадарций хьо. Халла кийрахь аттеллера хьегаралли ирча о. Халла кийрахь аттеллера хьегаралли ирча о. Ма делха хьо, ма цӀийза хьо, хӀай пондар гӀийла аз, къоналле хьо ма ийза хьо, шолгӀа яц елла яз. Къоналле хьо ма ийза хьо, шолгӀа яц елла яз. Баркалла, Валид. Валид, илли кхолладалар хӀун ду иза дан? Ас муха кхоллало ца боху хьоьга, хӀун ду илли кхолладалар? Илли кхолладалар дер ду, цкъа дешнаш кхоллало, тӀаккха цунна мукъам олло. Дешнаш кхуллуш верг цхьаъ ву, мукъам баьккхича, мукъаме долу иза, тӀаккха илланчо дӀаолу иза, тӀаккха и тӀема долу, тӀаккха иза дешнех, оццул дика хилча, дешнех ца Ӏебаш, юкъа и мукъаме а дерзийча, тӀаккха иза оза халкъе даге дӀакхачийча, тӀаккха гуттар олучунна, ладугӀучунна там хуьлу цунах, Хьамзат. Дика мукъам хилча, дика дешнаш хилча, илли алархо дика хилча, тӀаккха цунах. ТӀаккха цунна адам дагаш дуьжу-кх иза. Адамаш деза-кх, халкъана деза-кх иза тӀаккха. Валид, хьан дуккха а мукъамаш ду. Халкъан мукъамаш тодина, иштта айхьа мукъам боккхуш иллеш яздина. Эр вай Рашидов Шаид, Сулейманов Ахьмад, Мамакаев Мухьаммад, Эдик Мамакаев, Шайхи Арсанукаев. Шайхи Арсанукаев, Хьусайн, Сатуев Хьусайн, дуккха, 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 дуккха кхин. Цаьрца хьаьнца болх беш дуьххьара волавелира хьо, тӀаьхьарчу хенахь хьаьнца болх бина ахь? Юьхьанца заманчохь ас, къаьсттина хӀара яздархо ву, ХӀокхуьнан илли ала деза ас аьлла, уьш бовзале кхолладелла сан иллеш дукхахдерш. Уьш бовзале. Илли аьллачул тӀаьхьа бен ца бевза суна уьш айса, цуьнан дешнаш дуй церан хьан. Уьш кара а дина, и церан дешнаш хьа а эцна, уьш къаста а дина, оцу тӀехь тӀаккха ас илли аьллачул тӀаьхьа цхьаъ-шиъ церан илли аьлча бен ца бовзабелла суна уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа бевзина суна иштта, ахь цӀе яьккхинчу Мухьаммад Мамакаев илли аьллачул тӀаьхьа, Сулаев илли аьллачул тӀаьхьа вевзина ву. Цу шен илли дехкинчул тӀаьхьа Ахьмад вевзина ву. Цул тӀаьхьа иштта тӀаккха и вовшийн девзина девлча, цхьаьна иштта вовшашца кхетарца иштта кхолладелла-кх иллеш. ХӀунда аьлча дерриге лазам цхьаъ ма бу вай, буй? Безам бийцахь а, даймохк бийцахь а, халкъах лаьцна алахь а, ша долу хӀума хӀоранний дагах кхеташ, олуш верг цхьаъ велахь а, ладугӀуш верг а, олуш верг а, цунна хам беш верг а, ша верг а ший цхьаъ олу иза. Дуй, ву-кх. Цундела иштта кхолла. Мамакаев Мухьаммадца хилла цхьаьнакхетар, цуьнца дагалецамаш доцца аьлча хӀун эр дара? Доцца аьлча эр дара ас, Мухьаммад Мамакаев илли аьллачул тӀаьхьа, иза шовда юкъадаьллаш дара, шовда илли дуй иза? И юкъадаьллачу хенахь, Мухьаммад Мамакаев со хьавогӀуш, со цул тӀаьхьа и илли юкъадаьлла, шо даьллачул тӀаьхьа, иштта дуй, шо, ши шо, кхо шо даьллачул тӀаьхьа бен ца вевзара со, новкъахь иштта хьавогӀуш, новкъа аьлча, вайн гӀала юккъехь, вайн гӀала юккъехь иза, вайн майда ю кхин, Шайх Мансур майда олу иза. Оцу майдана юххе хьавогӀуш со, Валид, хьо вуй аьлла, сацийра со цхьаьна. Хаза безамехь цхьана стага. ТӀаккха ва со, элира ас. Ша Мухьаммад Мамакаев ву, элира ас. ТӀаккха со бакъдерг эхь хеташ, жима вара тӀаккха, жима воьхнера со. ТӀаккха ас элира, тӀаккха со кхин схьа гӀалат даккха воллуш соьгара боху дуй иза, и дагадеара суна. ТӀаккха ша Мухьаммад Мамакаев иштта ахь илли олуш хезнера шена, кхин цхьа шена вайн нохчалла дуй, цхьа оьздангалла хилар тера, цхьа баш чӀогӀа хьо иштта вуй, хьо уьштта вуй, хьо хаставар дуй иза. Стаг, борша стаг дуьхьал хӀоьттина хестош дукха дуй, гуттар товш ца, товш ца хуьлу-кх иза. Цхьа къонахчо санна дуьйхьна иштта цхьа куьг лаьцна, ас ца кховдийра куьг, цо хьакха куьг кховдийна, куьг лаьцна. ТӀаккха ша волчу вола аьлла, шен меттиг йийцина, иштта тхойшиъ дика ду аьлла, со дӀавахара, эхь хетта ша, тӀаккха цо иштта и волчу вахара со. ТӀаккха хӀетахь кхолладелира «ТӀулгаш а дуьйцуш» цӀе йолуш долу илли. Тхойшиъ, ас элира, и хӀара дешнаш дезаш ву со аьлла. И дешнаш дуй уьш. Хьалхалера шира еллехь сборникий, оцу тӀехь карийнера суна иштта «ТӀулгаш а дуьйцуш» цӀе йолуш долу илли. И хазийта вай? Хазийта. ХӀокхуьнца. Тидам беш, тӀулгашка хьийзий, дай баьхна гӀирсаш а хилларг довзош, цу тӀулгийн тергӀаша шайн мотт бийций. Хьан баккхо сан даймохк яхначу хенахь, йоза а хьайн доцуш, бӀаьрзбелла баьхна, къийсамехь эгначу хьан тӀулгийн белшах, гуш ду хьан яздина сан дайшка къаьжнар. Шойнаш дӀайирзина, хӀиттина моьнаш, уьш ду-кх хатта кӀорга яздина йоза, ас йошу цуьнца хьан къайлаха чойнаш, эхь-бехк, къийсам а, бӀешерийн ойла. ДӀадаханарг моьнашца тӀулгаша дуьйцуш, леррина ладоьгӀчи аз хеза вайна, хӀара ю дай хилла ков-керта уьйтӀе, замано латтийна кхузахь и бала. Йирзанчу хьан чойнийн ларах со вахча, гоцӀийца яздина хьан хӀора агӀо, ас лам чу мохь тоьхча, схьахеза аз а, дуй те хьан айделла цӀий дохадато. Заманийн ца лало, шу сеттош кегда, салцана хӀиттана сан лекха лаьмнаш, догӀанца я ясса гулделла мархаш, четаршка хӀиттана шу белшахь лаьтта. лаьмнаш со вогӀу шу хестош, дай хилла чӀагӀо, хеста дац ас лаьмнаш лекха ду аьлла, дакхенца карош бац накъоста агӀо. ПаргӀато лоьхуш уьш кхузахь бахарна, сийлахь сан даймохк, маршалла хьоьга, хьан хазачу йозанца ойла гулъярна, лорур вай накъостий церан дош Ӏуьззо. ПаргӀато лоьхуш уьш кхузахь бахарна, сийлахь сан даймохк, маршалла хьоьга, хьан хазачу йозанца ойла гулъярна, лорур вай накъостий церан дош Ӏуьззо. Иштта яздина ма хьо, каш. Баркалла, Валид. Валид, суна хӀинца Сулейманов Ахьмадах лаьцна ала лаьара, цуьнан илли тӀе вайша вала деза дела. ХӀунда аьлча Сулейманов Ахьмад вай поэзи, вай литература юкъа тахана веана а вац, селхана веана а вац. И вогӀуш цхьа генара хаза илли санна ван а веана, цхьа йоккха симфони санна чохь висина. Боху иза. Иштта дуй иза? Боху. Цхьа и илли хила а ца вуьйш, цунах шоръелла, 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 цунах кхолларалла цхьа симфони, цхьа ца кӀордайо симфони юй? Е. Ца кӀордайо симфони санна, куьг Ӏоьттинарг цхьа безаме, олуш долу дош цхьа Мехкан халкъан зав ду иза. Ду? Зав ду иза. Цхьа ша тайпана амал йолуш поэт, илланча аьлла вай. Поэт, илланча бохуш дерг цхьа мелла а кхолламехь чолхе хилар ду цхьана агӀор. Вукху агӀор лирика къаьстина хаза хилар ду, дуй? Цуьнан хӀора илли, цуьнан хӀора стихотворених илли санна ю, суна. Ахь дуккха а мукъамаш ду цуьнан оцунна тӀехь даьхна. «Лойза суна шийла шовда» аьлла дӀаяздина вайшимма цхьа илли. Цунах лаьцна дош. Ас дош эр дара, цхьа ши дош. Илли олуш верг, хӀара пондар локхуш верг, дашна вайн ма-хаъара говза а ца хуьлу. ТӀаккха Ахьмад цкъа делахь, уггар хьалха ала йиш йолуш, къоман воӀ ву, хьехархо ву иза. Хьехархо. 50 шо керла заман чохь вайн кегийчарна, баккхийчарна хьоьхуш хьавеана стаг ву иза, вайн республикехь. И яздина топонимия олу иза? Цо яздина. Цо яздина иза. Ахьмад, дагара ас илли дешаш эцна ца Ӏаш. Вайн къоман, хӀунда аьлча цхьацца къамеле волуш хуьлу, хуьлу цхьацца верг, вовшах тӀеведи, хьавогӀий, цхьа шен оьздангаллин оьзда йолуш ма хуьлу иза. Иштта. Ахьмада халкъ деза, вайн халкъ лайнарг, вайн халкъана тӀехь хӀиттинарг, ша лелийнарг, халкъо лелийнарг, дукхахдерг халкъо лелийнарг дийца а дуьйцуш, иштта вайн къам, халкъ, шадерг мохк бовзийтинарг, безийтинарг боккъал цӀена ала мегар долуш цхьанне халахетар дац цунах аьлча, Ахьмад Сулейманов ву. ТӀаккха кӀезиг-м ду ас цуьнан олуш иллиш, делахь долуш дерш мах ас чул дика аша хадор буй, Ахьмад. Цундела хӀинца иштта кхолладелла ду Ахьмадана, доккха баркалла ду сан Ахьмадана, Ахьмад санна болчарна, массарна а, иштта бу халкъ хӀора хӀума илли алар пайда бац, и хьенан цӀарах хьенан даг тӀера ду, хьенан ойлан тӀера ду. Цуьнан чулацам хӀун бу аьлла, и олуш волчун шена и жимма а хьоьхуш хууш ца хилча, аз хиларххий, дӀааларххий пайда бац. Иштта Ахьмад таг чу дог илли дешаш диллина ца Ӏаш, ойла къоман яхь, юьхь, эхь, бехк шадерг гӀарчӀ вара, суьрта дӀахӀотту Ахьмад хьуна хьоьца къамел де ваьллачу заманчохь. Иштта эр ду вай. «Лойза суна шийла шовда» элира. Лойза суна шийла шовда, амма цӀена шовда ло. Адамийн дегнаш шуьра меха, дӀаяьккхина ас къиндир ду. Лойза суна безам лойза, амма цӀена безам ло. Дерриг халкъаш барт цхьаъ бина, бертахь даха хууш вала. Лойза суна безам лойза, амма цӀена безам ло. Дерриг халкъаш барт цхьаъ бина, бертахь даха хууш вала. Лойза суна сийна стигала, амма цӀена стигала ло. ХӀай адамаш лаьттахь стигала, ас машар дӀахӀоттор бу. Лойза суна, аш ирс лойза, дуьненал иза суна ло. Сайна дакъа цунах ца деш, шуна ас и декъар до. Вайша суна Ӏаш ирс вайша, дуьненал иза суна ло. Сайна дакъа цунах ца деш, шуна ас и декъар до. Даймахкера безам гайта, доттагӀий аш таро ло. Цуьнан дуьхьа муха веха, муха лес гойтур ду. Вайша суна шийла шовда, амма цӀена шовда.